Segala lemeng lu keluarin. Ini buat mamang lo. Heh, Mama, orang lemeng buat temenan saya ini. Kirain itu lemeng bakal gua. Enak aja Mamang, orang ini lemeng buat temenan saya. No, dianya lagi di jalan. Gue jajarin aku ya. Heh, orang kata jangan. Ini udah ayah hitung nih ya, 5. Sampai kelapa-kelapanya tuh udah ayah hitung. Buset deh, ponakan sampai segitunya sama gua. Udah, Mamang diem-diem aja di sini ya. No, di rumah kagak ada orang no. Nanti ini dicokerin ayam lopisnya. Oh iya, Mang. Ntar kalau ada laki-laki pakai kaos hitam, suruh tungguin sini aja ya. Ayo mau dandan dulu. Awas, jangan dimakan. Ya udah sono. Hah, dah, punya ponakan medit amat. Beda kelapanya yang gua makan dah. Cakep. Perut perih banget lagi ini. Mau kemana ini ya? Ke warung goyangnya aja deh. Mana dompet kosong lagi. Aduh. Tapi coba dah, sama dia bisa ngutang kali. Ya udah, demian jebol. Udah, warungnya pakai nutup lagi. Gua ngutang kemana lagi nih ya? Apa lu kali dia orangnya ya? Tolong sini. Laki-laki ngegoin saya, bukan ngegoin siapa ya? Aye. Ye. Lagi dan lo. Nah, apa, Mbak? Tadi tunggu-tunggu ponakan gua. Emang saya salah apa, Mbak? Nggak tahu tuh. Tuh, udah boleh nyiapin buat lu. Orang lagi dandan. Emang itu punya saya, Mbak? Iya, beli gua tuh ya. Duduk, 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 duduk. Nah, buat tuh, ini emang udah nyiapin buat lu ini. Buat saya? Iya. Nah, tapi gue cobain nanti ya. Iya dah. Ngomong-ngomong, lu ngerokok nggak? Boro-boro rokok, Mbak. Dompet aja kosong. Udah, beli dulu ya, warungnya. Iya, Tinggalin gua tuh lagi. Iya. Itu orang baik banget, apa ya? Ah, kita blok aja dah. Rezeki. Gua kerja muras, emang lagi lapar. Nih, rokoknya nih, gue beliin nih. Dua, makasih. Ganteng juga nih calon ponakan gue nih. Ngomong-ngomong, si itu keluar. Lah, lu mana yang keluar dari tadi? Lagi dandan kali dia. Ngomong-ngomong, lu udah ngopi belum? Ah, belum, Mbak, belum. Emang ada kopinya? Lah, ada kalau kopi, Mak. Udah tunggu sebentar ya, gue ke dalam dulu bikin ya. Iya deh, Mbak. Bang, baik banget siapa sih ini? Dah. Setiap hari aja begini. Nih, kopinya nih. Iya, Mbak, makasih, Mbak. Itu ngomong-ngomong kagak lu habisin. Iya, tadi habis. Dihabisin. Iya, Mbak. Ini kopi buat saya. Iya, buat lu. Makasih, Mbak. Minum. Makasih, Mbak ya. Ini ngomong-ngomong, saya minum ya, Mbak ya. Iya, lu minum dah. Makasih, Mbak. Iya. Mantep, Mbak. Bener. Tiap hari aja begini, Mbak. Aduh, buku mules nih. Lah, mau kemana, Mbak? Gua mau ke belakang dulu ya. Nah, iya dah. Buang air gua. Iya dah, iya. Gelap gue nih. Iya udah sana dah. Assalamualaikum. Salam. Iya. Enak banget lo mana ngopi, Bang? Iya, udah duduk. Iya. Ngopi, Bang. Ya. Makasih, Bang. Neng Siti mana nih? Tadi mah katanya lagi dandan. Ketemu Neng Siti. Iya. Bu Indah. Iya. Neng, abang dateng nih. Udah, Bang, tungguin aja. Rokok nih, rokok nih. Rokok. Isep dah. Isep ini ya. Isep dah. Iya, tuh nih. Wah, habis sih. Ngomong, Bang. Ngomong-ngomong, apa dari mana? No, Bang, dari wetan. Eh. Kopi, Bang. Iya, Bang, iya. Kopi. Iya, udah. Kopi namanya nih. Iya, tahu. Ini kopi namanya, Bang. Iya, tahu. Set, ah, Habis ya, Bang. Set, gila amat. Ya, habis ya, Bang. Eh, abang udah datang. Masuk, Bang, ke dalam, Bang. Udah sini aja adem. Ngopi, Neng. Bang, ngomong-ngomong saya pamit dulu, Bang, ya. Lah, mau kemana? Nyari orderan dulu, Bang, ini, Bang, objek kan. Iya, Bang, iya. Mau pamit, Bang, ya. Ini saya masih ada urusan lain ini. Ya. Bang, iya, Bang, Neng, iya. pamit dulu ya. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Itu abang mau kemana? Lah, kirain mah teman abang. Lah, abang datang dewekan. Lah, kirain mah abang Neng. Lah, bukan, Bang. Neng kira itu teman abang. Lah, terus itu siapa? Nggak tahu ya. Lah, itu orang dari mana datangnya? Abang udah lama. Lah, baru nyampe. Lah, ini kue siapa yang ngabisin? Lah, Rono tadi. Siapa itu? Lah, nggak tahu udah siapa. Itu gimana? Lah, lu udah ketemu pacar lu? Lah, ini demenan saya. Nih, Mak. Lu. Lah, kok ini beda? Yang tadi bukan demenan lu. Lah, jadi Mamang yang bawa itu orang ke sini. Lah, iya. Kopi sama lemeng rokok juga dibawa sampai bures. Sial, yang kalah tuh bocah. Mana pergi itu bocah? Rono tuh Biar gua cari. ngetanin. Alhamdulillah, perut kenyang. Rokok dapet. Het dah, emang rezeki nggak kemana. Tiap hari aja kayak begini. Udahlah.